Atenga dzina lake lilemekezeke. Okondedwa, angelo ndi Mulungu pamodzi ndi Yesu ndi Mzimu Woyera nkuchita koti kuti sanachimwe. Kanthu kena kamene kamagwedeza kwambiri moyo wakulu amenewa ndiko kuti pamene tsopano iye mwini wotsala zonse zitapita, thupi lake likugwidwa ndi zilonda kuyambira tsitsi mpaka na makadabo kuphazi, popanda malo opanda chilonda. Mawu a Mulungu akunena kuti zitafika pamenepa, paja ponena kuti paliponse pali matuza a moto, sikungootcha kokha komanso akumayabwa, sikungoyabwa kokha komanso aphulika. Ni matenda amene simungatembenuzire kumanzere kapena kumanja. Paliponse pamene mukhoza kumugwira akuwuzani kuti mukundipweteka. Si matenda ogona nawo pa mbedi kapena pa mattress. Aa, Bible likuti anakakhala padzala pa phulusa. Pamenepo akazi ake akubwera nkumuwuza kuti pamene zafikapa palibenso chifukwa chopitiriza kuyendabe ndi Mulungu, koma kuti mumunyoze Mulunguyo mufe. Ndipo okondedwa, tikumpatsa salute munthu ameneyi chifukwa akuyankha pomwepo, akunena kuti musamalankhule choncho akazi wanga monga mmene amalankhulira akazi opusa, chifukwa alipo akazi wena ngopusa, koma kumalawi kuno kulibe, pokhapokha iniyo mutampeza mmodzi. Koma mdziko muno mulibe mkazi opusa. Akadakhala kuti akazi ndi opusa sitikadabadwa, adatisunga natilera miyezi 9 m'mimba mwawo tibadwa. So mdziko muno mulibe akazi opusa, koma ku dziko la Yobuko adalipo. Ndi akuti musamayankhule monga mmene amayankhulira akazi opusa. Kuyankhula kwa munthu olungama, chifukwa statement iyi inatuluka kale mkamwa mwa munthu opusa, anali pomwepo, akanatha kungonena kuti that's stupid, koma adati osamayankhula monga akazi opusa. Kodi tidzalandira zabwino zokha zokha kuchokera kwa Mulungu, osalandira zoyipa? Kodi tidzalandira zabwino zokha zokha? Kodi kuyambira January 1 mpaka na December 31 zinthu zizingokhala zabwino, osalandirako zoyipa? Akubwerezanso akuti ndi mawu awa milomo yake ya Yobu sinachimwere Mulungu. Zimenezi zikukwanira kuti tikhoza kulondola moyo wa akulu amenewa, chifukwa ndi munthu amene akutulutsa ma statement odabwitsa mu nthawi imene anthu sakwanitsa kuyima. Yobu adayima. Koma chinsinsi nchiyani? Chinsinsi atipatsa kale pa Yobu chapter number 1 verse 1 mpaka na 5, pamene akutiuza kuti akulu awa ayobuwa, number 1, akuti anali munthu wangwiro, ungwiro wochokera mkati mwake, integrity. Munthu wina pomasulira mawu awo oti integrity adanena kuti integrity is to remain who you are in secret places and even in public. Moyo wake wamkati umene amakhala pamaso pa anthu ngakhalenso kuseri, ndicho chinsinsi cha akulu amenewa, anali angwiro mkati mwawo. Number 2, akunena kuti anali wongoka m'mayendedwe ake. Yobu anali wongoka m'mayendedwe ake. Okondedwa, akati owongoka, steadfast, upright, tikhoza kunena kuti uyu ni munthu amene kumwamba sikumavutika kumupeza angakhala atakhala mu mdima. Baibulo likunena kuti iyeyo anali munthu wopewa tchimo. Mwa njira ina, munthu amene kuchimwa samakuyika mu gulu la ngozi, chifukwa tchimo iyeyo amalidziwa lisanachitike. Ndi chifukwa chake amapereka sembe ngakhale vana vake asadalakwe. Yobu chapter 1 verse number 5. Chifukwa alipo anthu ena amene uchimo adawika mgulu la ngozi mpaka amanena kuti zangochitika mwa ngozi. Yobu ayi. Yobu ayi amalidziwa tchimo lisadachitike. Ndipo mchapter 1 momwemo akunena kuti iyeyo anali munthu opa Mulungu. Mumvetsere okondedwa, kuopa Mulungu sikuopa gehena ayi, koma kuopa chimene chidzampititse munthu ku gehena. Ndiye moyo umene amakhala Yobu. Ndipo Baibulo likunena kuti adadalitsika akulu amenewa ndi ana 10, anyamata 7, atsikana 3, adabereka ndi mayi mmodzi, osati mwana aliyense bambo wake, koma mayi mmodzi, vana 10. Baibulo likunena kuti anali ndi chuma chochuluka chimene sitingathe chifotokozera muno. Nkhosa 7,000, ngamira 3,000, ng'ombe 1,000, abulu 500. Ndiko kuti anali wa business okhazikika, chifukwa mukagugula lero mtengo wa ngamira kumaiko aluya muchuma chakuno ku Malawi ili pa 170 million Malawi kwacha ngamira imodzi. Mukapanga times 3,000 mupeza 5.1 billion kuchokera ku ngamira zokha. Koma munthu amene anali ndi mkazi mmodzi ndi wana 10 nakhalanso ndi moyo omamuopa Mulungu. Mukambetsera okondedwa, tidandaulirane ngati Amalawi kunena kuti ndikosavuta munthu kutchedwa mkhristu, koma ndikovuta kukhala moyo ogwirizana ndi chimene chikhristu chimatanthauza. Ndikosavuta. Tivomereze kuti Malawi ndi dziko la mayiko otchedwa opa Mulungu, koma motsitsa ndi moopa Mulungu. Tivomerezenso kuti ambiri khalidwe lathu limaonetsabe kuti tili kutali ndi Mulunguyo. Tivomereze kuti kukula kwa uchimo pakati pathu ngati Amalawi kumatsutsana kwathunthu ndi chimene timavomereza kuti ndife dziko lopa Mulungu. Pamene tikunena kuti ndife dziko lopa Mulungu, tiyeni tionetsetse kuti moyo wangwiro wa umunthu, moyo wangwiro pa banja lathu, moyo wangwiro ku business, moyo wangwiro ku office uonekere mu chilichonse. Tivomereze okondedwa kunena kuti chifukwa chakuti tili kutali ndi Mulungu, zovuta zimene zikutigwera timakhala opanda yankho. Sikuvuta kutukwanana, sikuvuta kunyozana, sikuvuta ngakhalenso kutemberera dziko lathu. Kufikirana pamene mioyo yathu yalumikizika ndi Mulungu, tidzakhala nako kuthekera kwa kutha kuona zinthu zimene munthu wamba samatha kuona. Chimene chinamthandiza Yobu kuyimabe mnyengo zowawa ngati zotere ndi chimene iye anali mkati mwake. Okondedwa, zovuta ndi zowawa zidakabwera ndipo zikubwerabe, koma nkhani ndi yakuti zizipeza mitima yotani ya Amalawi. Kukonzeka kwa mkati mwathu ndicho chiyembekezo. Ndikudandaulireni, osalitemberera dziko lanu. Ayi, ayi, lidalitseni dziko lanu. Ndamvako ma statement ngati awa, vanthu kuima poyera nanena Malawi sadzakonzeka, Malawi dziko latsoka, dziko lino basi ndi choncho, tidzingokhala choncho mpaka kalekale. Ndakhala ndikumva anthu namene ndife tichoka muno, tisamuka tikakhala kwina. Ayi, musalitemberere dziko lanu. Pamalo amene mumakhalapo mupaone pamenepo monga ku Malawi, ndiye muzifunse kuti pa Malawi panga pano pali bwanji. Mulungu akudalitseni. Titamva mawu a Mulungu motilalikira munkamphindi, tipemphe kuti mmodzimmodzi wa ife tikhale nthawi yakuchita reflect mawu aja ndi kupemphera pemphero limene inu mumtima mwanu mungalione kuti nkoyenera kutero, ndipo pambuyo pake tiombera mkota pa mapemphero onse amene mmodzimmodzi wa ife angapemphere. Tipemphere.